Bonsoir, Namaskar. Bienvenue dans cette nouvelle session 100% astrologie védique consacrée à la pleine lune des fraises. Cette pleine lune des fraises aura lieu le 11 juin. Elle doit son nom, effectivement, au fait que c'est la saison optimale pour récolter ces délicieux fruits. Et nous allons voir que d'autres choses sont au programme dans notre ciel védique en termes de récolte. Il y aura du bon et du moins bon, mais ça, vous le savez déjà, c'est la règle du monde, l'alternance du bien et du moins bien. Le ciel védique du 10 juin présente les caractéristiques suivantes. Nous retrouvons Vénus, Shukracharya, en bélier en maison 1. Alors Vénus en bélier en maison 1, c'est une promesse de convivialité, de plaisir, de confort, quelque chose qui est, ma foi, fort appréciable. Ça n'a pas été toujours le cas cette année, donc pourquoi ne pas en profiter? Donc Vénus est bien installée en bélier et saura vous apporter un peu de douceur, un peu de répit. Nous retrouvons le soleil en taureau. C'est le moment de mettre en place, de mettre en pratique, de concrétiser toutes les belles idées que vous avez pu avoir, tous les beaux projets qui sont peut-être restés dans les tiroirs. Le soleil en taureau, c'est la concrétisation, la mise en œuvre. En Gémeaux, nous retrouvons Jupiter, Brihaspati, le gourou des dieux, associé à Bouddha, Mercure. Tellement de chemins s'offrent. C'est presque déroutant, toutes ces possibilités qui se présentent. Mercure donne une vision, une intuition, un sentiment d'être connecté à des plans supérieurs de conscience. Heureusement, Jupiter est là, qui veille au grain et qui éclaire nos décisions par l'expérience et la sagesse. Il n'y a pas de planète en cancer en ce 10 juin. Par contre, nous retrouvons Ketu, le luminaire qui symbolise le détachement, en Lion, et Ketu est conjoint à Mars. C'est une bonne nouvelle. Mars a transité depuis le Cancer jusqu'en Lion le 9 juin. Il y a eu un changement très net d'atmosphère, même sur le plan météorologique d'ailleurs. Mars, qui était pas vraiment à son aise en Cancer, signe d'eau, se retrouve là en majesté, dans un signe de feu, le Lion, se retrouve certes en majesté, mais avec un risque de conflit accentué, une susceptibilité à fleur de peau, une moutarde qui monte très facilement au nez. Heureusement que Ketu est là, qui vient en quelque sorte amoindrir le feu martien. En Vierge et en Balance, il n'y a pas de planète en ce 10 juin. Nous avons par contre la Lune en Scorpion. Alors, avis de gros temps émotionnel, lorsque la Lune est en Scorpion, des mystères vont vous être révélés, des secrets vont émerger, des choses qui ne sont pas toujours plaisantes, ou alors des émotions refoulées depuis longtemps vont refaire surface, et donc avis de gros temps. Heureusement que Mars est plus ou moins, on va dire, apprivoisé par Ketu, parce que sinon on aurait eu une configuration tout à fait explosive. Il n'y a pas de planète en Sagittaire et en Capricorne. Par contre, nous retrouvons Raoult, le nœud lunaire nord, la tête du dragon en Verseau. Il y restera jusqu'à fin 2026. Donc avec toujours ce désir d'indépendance, ce désir de liberté, ce désir de s'affranchir des concepts du passé, de sortir des sentiers battus, de voyager loin, très loin. Mais attention, Raoult vous raconte souvent, pas toujours, mais souvent des histoires. Donc que le bon sens prime
Pour cela, vous pouvez vous appuyer sur l'aide de Jupiter en Gémeaux. Enfin, nous retrouvons Saturne en Poisson. Poisson, la maison de la spiritualité, de la contemplation, de la solitude. Avec Saturne, eh bien, nous avons ici une invitation à une forme de discipline spirituelle, une forme de programme qui va se mettre en place avec des heures régulières de méditation, de yoga, des rendez-vous hebdomadaires ou quotidiens avec nous-mêmes. Donc Saturne va venir mettre en quelque sorte de l'ordre dans notre vie spirituelle, une vie qui va devenir plus disciplinée, samyam en sanskrit. Voilà ce qui pouvait être dit sur cette pleine lune des fraises, cette pleine lune du 10 juin. Très belle soirée sous la voûte étoilée. Par sa grâce, Om Shanti, Shanti, Shanti.